Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Heureux de vous retrouver encore une nouvelle fois dans cette vidéo dans laquelle on va essayer d'apprendre comment faire une situation de passage. Et ni fait de la vidéo, Inch'Allah, نحاول نتعلموا نديروا la situation de passage. Comme vous savez, la question de la situation du passage est une question qu'on trouve dans presque l'ensemble de nos examens. يعني هاد la question ديال la situation de passage كنلقاوها ديما في les examens régionaux. Alors هاد la question تطرح بثلاثة ديال الطرق، ثلاثة ديال الأنواع ديال الأسئلة اللي كاين في لا سيتوياسيون دو باساج. يقدر تطرح بهذه الطريقة: situer le passage par rapport à l'œuvre, ou là situer le passage par rapport aux événements, ou là à ce qui précède. situer le passage par rapport à ce qui précède, ou là par rapport aux événements. نفس السؤال. ولا situer le passage بحال ما هكا. الوغ حنايا غادي نحاولوا نعرفوا كيفاش نجاوبوا على كل سؤال، دونك الا تحطات بالطريقة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة. وفي الآخر غادي نديرو ان اكزامبل نطبقوا فيه كاع لي تخوا تيب دو كيستيون، نطبقوهم على واحد l'extrait واحد لو تاكست اللي غادي نختاروه par la suite. On commence par la première question: situer le passage par rapport à l'œuvre. alors الا تحط السؤال بهذه الطريقة هذه: situer le passage par rapport à l'œuvre. alors تنقرا لو تاكست، خصني بعدا نعرف لو جونغ ليتيرير دو لافغ ديال داك لافغ اللي كينتمي لهداك لو تاكست قدامي في الامتحان، نعرف لو تيتر، نعرف لوتور كاتب، نعرف لا دات دو بوبليكاسيون تاريخ النشر، نعرف لي تيم ابوردي دون لافغ يعني المواضيع اللي تطرق لها هذا الكتاب هذا ولا هذا المؤلف ولا زائد ليدي جينيرال دو تاكست اون كيستيون، الفكره العامه ديال داك لو تاكست اللي قدامك. علاش خصني ضروري نعرف هاد المسائل هذه؟ حيت غنوظفها في لا سيتوياسيون دو باساج ديالي. alors شنو غتعطينا لا سيتوياسيون دو باساج بارابور على لافغ؟ الا تحت السؤال بسيتوي لو باساج بارابور على لافغ تندير ce passage est extrait de، هذا النص مقتطف من، وتنقول لو جونغ ليتيرير ديال داك لافغ. نتوما في سيزيام اني عندكم 3 زافغ: لا بواط ا ميرفي، أنتيغون et le dernier jour. donc مثلا تحطات لا بواط ا ميرفي ان تكست من لا بواط ا ميرفي تقول ce passage est extrait d'un roman autobiographique، هو لو جونغ ليتيرير. intitulé تحت عنوان او العنوان ديالها وغتكتب لو تيتر. écrit par وغتكتب l'auteur يعني الكاتب. publié en نشرت سنة وغتكتب la date de publication. l'œuvre traite plusieurs sujets comme، هاد الكتاب ولا هاد القصة هاد المؤلف يعالج مجموعة من المواضيع comme، وغتكتب دوك المواضيع اللي تيعالج داك الكتاب، وغدير نقطة وغترجع للسطر وغتقول سو تاكست بارل دو، هذا النص يتحدث عن الفكرة العامة ديالو اللي غتكون ديجا لقيتيها فاش قريتي لو تاكست. الوغ من بعد غادي نديرو التطبيق على واحد لو تاكست وغادي تفهمو مزيان. On passe à la deuxième question: situer le passage par rapport aux événements, ou bien situer le passage par rapport à ce qui précède. alors هنايا la question الثانية ضروري خصني نكون عارف دو زيليمون، جوج ديال الحوايج مهمة باش ندير هاد لا سيتوياسيون هادي، هاد النوع الثاني ديال لي سيتوياسيون. اول حاجة ليدي جينيرال دو تاكست اون كيستيون، يعني الفكرة العامة لداك النص اللي قدامك في الامتحان. غنقراه مزيان وغنعرف الفكرة العامة ديالو، اش من رواية تنتمي ليها، اش من دونك توت لي زانفورماسيون اللي عندها علاقة بديك لافغ. تاني حاجة ليفينمون بريسيدون، الحدث السابق، يعني قريتي لو تاكست عرفتي الحدث اللي كيهضر عليه، خصك تعرف ضروري الحدث اللي قبل منه، حيت هاد لا سيتوياسيون بارابور aux événements هي سيتوياسيون عندها علاقة بالأحداث. فوالا دونك هاد جوج ديال الحوايج من غادي نعرفهم غنوظفهم في هاد لا سيتوياسيون دو باساج اللي غنعطيكم دابا. غادي نقول سو باساج سو سيتو ابري، يعني هذا النص اللي قدامي يتموقع بعد، ولا سو باساج فيان جوست ابري، هذا النص جاء بعد، يعني جاء بعد واحد الحدث، يعني غتقول الحدث اللي قبل منه. ليفينمون بريسيدون غتكتب ليفينمون بريسيدون اللي حددتي ديجا فاش قريتي لو تاكست. الجزء الثاني ديال هاد لا سيتوياسيون هو سو تاكست بارل دو، هذا النص يتحدث، يعني النص اللي بين يدك من بعد ما قلتي الحدث اللي قبل منه غتقول دابا الفكره العامه ديالو.
يا إما غتقول ce texte parle de يتحدث عن ولا raconte ولا présente ولا met l'accent هادو كلهم اختيارات عندها نفس المعنى ديال parle de ديال raconte ديال présente. غتختار وحده وغتقول l'idée générale du texte en question الفكرة العامة ديال النص اللي قدامك. Alors bien sûr بلاتي après quelques instants on va faire une application ديال هاد la situation على un texte اللي غنختاروه من بعد. Voilà le troisième type de question de la situation de passage, situer le passage. هذا هو النوع الثالث ديال الأسئلة اللي ممكن تطرح بها هاد القضية ديال la situation de passage. يقول لك situer le passage. هنايا غادي نجمعوا لي سيتوياسيون بجوج اللي درنا قبل في هاد لا سيتوياسيون. يعني situer le passage c'est situation générale par rapport aux événements et par rapport à l'œuvre بجوج اللي درنا قبيله. لا سيتوياسيون الاولى مع لا سيتوياسيون الثانيه. فوالا شنو غيعطينا par la suite. Ce passage est extrait de le genre littéraire de l'œuvre intitulé. Donc هذه هي لا سيتوياسيون اللي درنا الاولى زائد لا سيتوياسيون الثانيه اللي par rapport aux événements et se situe après l'événement précédent. Ce texte parle de ou la raconte ou la présente ou la met l'accent sur l'idée générale du texte. يعني كنجمع الاولى والثانيه في une situation وحده. Alors ندوزو دابا لا براتيك على واحد ليكزامبل ان اكستري من لا بواط ا ميرفي. Alors voilà le texte اللي غادي نخدمو عليه هو هذا. دونك سيبوزون نهار الامتحان هذا هو لو تكست اللي غادي تحط قدامك غادي تقراه مزيان. دونك نحاولو نقراوه. Rahma, la femme du fabricant de charrues, qui était sortie ce matin accompagnée de sa fille Zineb, dans l'intention de se rendre au quartier Qalqlin pour assister à un baptême, revint tout en pleurs. Il se mit à se lamenter depuis l'entrée de la maison, à s'administrer des claques sonores sur les joues. Malheur, malheur à moi, je suis la plus misérable des mères. Je ne pourrai jamais survivre à cette douleur. Personne ne pourra soulager ma peine. Les questions fusaient de toutes les fenêtres. Les femmes avaient interrompu leur besogne et la supplié de les mettre au courant de la nature de cette catastrophe qui l'avait frappée. Ma mère oublia que Rahma n'était qu'une pouilleuse, une mendiante d'entre les mendiantes. Tout ému, il se précipita au premier étage en criant « Ma sœur, ma pauvre sœur, que t'est-il arrivé? Nous pouvons peut-être te venir en aide. Cesse de pleurer, tu nous déchires le cœur. » Toutes les femmes entourèrent Rahma la malheureuse. Elle réussit enfin à les renseigner. Zineb avait disparu, perdue dans la foule. Voilà, d'après la lecture, bien sûr que le texte est tiré de la boîte à merveilles. L'idée générale de le texte. L'idée générale, تنخدموها في كاع les types de questions اللي تطرحوا concernant la situation de passage. Donc c'est clair, bien sûr l'idée générale de le texte c'est la disparition de Zineb. هذه هي الفكرة العامة ديال هذا التكست. Voilà la première question. Situer le passage par rapport à l'œuvre. نطبقوا هذا السؤال على داك لو تكست اللي قرينا دابا. كما قلت لكم قبيله باش نجاوبوا على السؤال هذا situer le passage par rapport à l'œuvre خصني نكون عارف مجموعة من المعلومات. Le genre littéraire de l'œuvre, le titre de l'œuvre, l'auteur de l'œuvre, la date de publication, les thèmes abordés dans l'œuvre et l'idée générale du texte. من بعد ما قرينا لو تكست عرفنا que le genre littéraire de l'œuvre c'est roman autobiographique, le titre ديالها c'est la boîte à merveilles, l'auteur Ahmed Sfraoui, la date de publication 1954, les thèmes abordés dans l'œuvre les traditions de la société marocaine يعني العادات والتقاليد ديال المجتمع المغربي, la solitude الوحدة والعزلة, superstition يعني الاعتقاد المعتقدات الخاطئة et ainsi de suite. Et الفكرة العامة l'idée générale du texte c'est la disparition de Zineb. من بعد ما عرفت هاد المعلومات غنطبقهم دابا على la situation de passage par rapport à l'œuvre اللي درنا قبيله. دابا نشوفو التطبيق. Ce passage est extrait du roman autobiographique les هو le genre littéraire intitulé le titre La boîte à merveilles, écrit par Ahmed Sfraoui l'auteur الكاتب, publié en سنة النشر 1954. Ce roman traite plusieurs sujets. هذا الرواية تعالج مجموعة من المواضيع مثل les traditions de la société marocaine, العادات والتقاليد ديال المجتمع المغربي, solitude وحدة,
et la superstition يعني الاعتقادات الخاطئة. Ce texte parle de هذا النص يتحدث عن la disparition de Zineb. هذا هو النوع الأول ديال la situation de passage. إلا تحط السؤال هكا خصنا نجاوب. On passe maintenant à la deuxième question. Situer le passage par rapport aux événements ou bien situer le passage par rapport à ce qui précède. إلا تطرح علينا هذا السؤال بهذه الطريقة خصني نكون عارف جوج ديال الحوايج. نقرا لو تكست ونعرف ليدي جينيرال دو تكست ديالو يعني الفكرة العامة ديال داك لو تكست زائد ليفينمون بريسيدون الحدث السابق. فاش كتقرا لو تكست عرفتي الحدث اللي كيتحدث عليه داك لو تكست خصك تكون عارف الحدث اللي قبل منه. الوغ فاحنا فاش قرينا لو تكست اللي عندنا عرفنا بلي هذاك لو تكست كيهضر على لا ديسباريسيون دو زينب وهذا ديسباريسيون دو زينب سي ان ايفينمون كي ابارتيان او شابيتر 3 يعني خصك تكون عارف الاحداث ديال شابيتر 3 بالتسلسل ديالهم. فوالا لو شابيتر 3 و لي زيفينمون اللي فيه l'achat de la lampe à pétrole par Fatma Bzioua après la disparition de Zineb. Ensuite Rahma organise un repas pour remercier Dieu et finalement Sidi Mohamed ouvre sa boîte à merveille et se met à rêver. Alors هنايا عندنا تسلسل ديال الاحداث. قرينا لو تكست عرفنا ان لو تكست كيهضر على la disparition de Zineb. automatiquement l'événement précédent هو l'achat de la lampe à pétrole par Fatma Bzioua. Une fois تعرف هاد لي دو éléments هاد جوج ديال العناصر ليدي جينيرال زائد ليفينمون بريسيدون تتبقى تطبق ديك لا سيتوياسيون اللي شفنا قبيله. سو باساج فيان جوست ابري. هذا الحدث ولا هذا النص ياتي بعد l'achat de la lampe à pétrole par Fatma Bzioua. Ce texte parle de la disparition de Zineb. هذا النص اللي بين يدك تيهضر على la disparition de Zineb. On est arrivé maintenant à la troisième question. Situer le passage. وصلنا دابا للسؤال الثالث اللي ممكن يتحط به السؤال في الامتحان. Situer le passage. الوغ الا تحت هذا السؤال خصني ندير لا ريبونس ديال لا كيسيون الاولى اي لا ريبونس ديال لا كيسيون 2 يعني خصني نجمعهم بجوج. نجمع لا كيسيون لا سيتوياسيون بارابور à l'œuvre et la situation par rapport aux événements où le résultat غيكون بحال هكا. Ce passage est extrait d'un roman autobiographique intitulé La boîte à merveilles écrit par Ahmed Sfraoui publié en 1954. Ce roman traite plusieurs sujets comme les traditions de la société marocaine, solitude, superstition. Ce texte parle de la disparition de Zineb. هذه la situation الأولى ونزيد عليها ندير نقطة ونرجع للسطر ونزيد عليها la situation الثانية اللي هي il vient. علاش درت il ما درتش ce passage باش ما نطيحش في la répétition. Il vient juste après l'achat de la lampe à pétrole par Fatma Bzioua. Ce texte parle de la disparition de Zineb. فوالا وصلنا للنهايه ديال هاد لا فيديو. كنتمنى يكون هادشي واضح واللي عنده شي سؤال اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي لا كيسيون في ان ميساج ou un commentaire. Vers la fin, je vous dis merci de votre attention et à très bientôt.